social media mazé asó. Toh hás goríyoré ekkán video sibi de ziniya 2 minit 46 sekend. MP Shwe Maung sábe Rohingya zubanot hoói diyé. Yar agor ekkán asé, yíanor mazé mani kúlasa no hoó, yían zoruri hísab goríyoré voice diyé de fura Rohingya zate buzí fare fán. E baáror guñttu aró Bangladec refugee kemot asé de, íin edde ba decór bútore asé de, e Rohingya ókkol. Ínolla buli message yían diyé, hás goríyoré. Toi kergúa gular cíñot tiyon loiyóre, súa tuwa loiyóre, Arkanor mazé ham gorér hoódde manúic ínolla diyé diya. Kiyólla hár ek thaimor mazé honókkan Bormar hókumotor uore, Bormar militarir uore dhoóñr ekkán musibot aiyóre foóñsibólla sailé mottor yíanor agottú honókkan mamalare credit gorí di. Yar age añára becá beci hoiyí social mediar mazé. 9 October 2016 baade lodi becá beci galali fúnni, hókkan dehái do no. Lekin hók ziín dehái ditam, ín beggín borabor Bormar military credit goríyoré, e Rohingyar áte gorái. Gorá de yían loiyóre ekkán problem, oinno dhilla rastar mazé zagói. Ei hísabe muúmikka zibá ICJ mazé Kran Abu asé. Ibár masala yíanor agottú e decór bútore mani fugoré hábar, zoñloré mani hábar, borkéta zafar, hombol zafar, kuñir ducá zafar hoódde manúic únoré MP sábe yó hoiyé, lekin Rohingyar torfóttu añára yó zanai dir. Giyé de thaimor mazé zibá besa kina óiyo, tuáñra Bormar military loiyóre, Bormar CID ókkol loiyóre, Bormar sárafa loiyóre. Ibá muúmikka aiyédde thaim yíanor mazé macór bútor, 42 dinor bútor, tuáñrar ekkán credit goráito sailé, meherbani goríyoré iín credit nogoijjó, honikka ári nofaribá. Eddúr hoilé to hotá buzí faror. Lekin eçé ar kessú hotá asé, yiántu prai 10-15 din, 20 dinor bútor bout kessú hotá soler. ANDF hoi hoiyóre, mani galoré fulai fulai hoódde hoókkán boyes ókkol fúna zar. Toi faida gorí faijjó né naki gorí no faro yíano deháiyum. Zibá Mongdó Nakaka ngam mazé Buzidon Temamu Bumoiso Torintongor andar mazé ze fuainnún mani dil Bangladecóttu Dil Muhammode tíyaiyóre baade Rengunottú uggúa bicí hono kabel manúic no, hono nam sára manúic endilla ariya. Nam dóra no zar, nam sára manúic óile yó. Kiyólla koumor moddé elómdar no de hísabe nam sára manúic, Bormar sára bale ham gorí endilla uggúa manúic miliyóre ére Mistar Kokolim foijjonto mili aiccíl. E hók paátottú fuain ókkol, manúic ókkol éçe diyé. Diyé de éçe bútor beci cót de ARSA r fuain ó accíl, Nobi Husonor fuain ó accíl, RSO r fuain ó accíl. Beggúnoré sairó dhákottú milaiyóre Nakaka ngam mazé dil. Dil de éçe beci cót fuain prai 1400 accíl de éçe bútor bec basi faillé, 42 zon fuain basi faijjé, ar gún beggún mara háiye. Kiyólla Simforico fuain eçe beca beci asé, mara háiye hon surotor uor. Ítarare honó mikká operation or mazé de feladde surotor uor. Toi operation or zaga iín location borabor Mogore foóñsai de. Éçe zun Nakaka ngam mazé military hoilé hoó, Longting hoilé hoó accíl, beci Mog koum accíl. Toi location iín loiyóre undi Mog Bagi ókkole sniper mari mari beca beci fuain hóti goijjé dé onora deikkó, fúinno. Nam hoilé ótto ibá beci nam ókkol asé. Endilla hótom goijjé. Ín hone goijjé? ANDF hoddé ítara ya. Toi yar mottá ANDF hoiyóre guzor edde fúna zar WhatsApp or mazé. Toi tuáñra Bormar hókumot loi zodi gom óde óile, Rohingyar luwa kuáñre ziyán asé yían agottú loi do na. Second ola voice message ne arekkán 1 minute 24 second ola. Bála gorí gour fikir gorí fúni so. E Rohingyar bútor endilla cíng ola ken gai goru táke hoitó no fari duniyair uore. Ze hotá gín hoiyé, hotá ín uggúa gura dudor fuaye yó fúnile bála gorí buzí faribó de mane. Ítarattú duwá hókumot asé. Ek dike Bangladecór hókumot, ar uggúa Bormar hókumot. Bangladecór hókumotor añí positive hísabe loilam, osubida nai. E Bormar hókumotor keéngorí positive loiba, negative hámaká lowa no foribó né? Ze manúic óiye hotá hoór, moulovi sábor dhek marer, madrasar mazé hái mazzil, moulana age bañçiya añáre tui ki hoitó no fari. Toi Bormar hókumote, military ye ibáre kini loiyé. Oinno maincór duara ibáre kini luwaiyé. Óit fare ibá hañsé mace mace tonká aiyé, ya bajet uggúa agottú faiyé. Noóile endilla gorí zindigit dhek mari no fare. Ibáye hoiyé de ín beggín Bormar hókumotor bútore hoiyé, militaryr bútore hoiyé. E military tabbe hoilé, sárafa tabbe hoilé, ibáre dóra no foribó. Ibá ze decót táibo tók. Hoiyé de hotá yían loiyóre, tuñí baade tuáñr zat zibá asé Rohingya hoó de ín eriya, beggún fáñsi giyói né. Bormar military re basai félaiyó né. Engorí Arkan azad goríba de niki? Tóile eddúr zodi capacity asé de óile, eddúr tuáñrar loi gehérai taalukat asé de óile, tuáñrar fisali undi Bormar decóttu, hókumotor bodda bodda tabbe ókkol zodi átot asé de óile, Rohingyar hók ziyán asé, Rohingyar hók yíanoré agottú elan gorá óibo. Rohingya hoó de ibá ediyar uggúa decóitta, ediyar uggúa Naingansa, Thairansa hoiyóre agottú elan gorá óibo. Toi tuáñrare sáñt diyóre fura Rohingya nojuwan zedún asé, beggún tuáñrar fisali aibó. Bormaye, Bormar military ye tara wan goríyore, Saimudem ubodde zibá neelaiyé, Saimudem ubodde íbar mazé presu sai hoiyóre golaiyé de fuain unore foijjonto honókkan document no de. Ibá kanuni golaiyé de, kanuni golai baade de honókkan document no de. Toi tuáñra bekanuni hodin hotá hoiyóre, honó document faibar endilla asé né? Naki Bormar military re, Bormar zalemore, mani Rohingyattu kessú goddar ókkol tuáñrar dhoilla dóriyóre, mani Bormar military re undi ICC court ottu, ICJ ttu, international, ze honó bodda bodda dec ókkolottu basaibólla bóliyóre tuáñrare átot loiyé, hodún andaz faiyó tiañ, budget hodún andaz diyé tuáñre de Dilma Muddare. Dilma Muddattú to asé de asé, hoi fari, tuáñre Dilma Muddaye hodún diyé. Yar baade Rengunottú uggúa manúic accíl de, ibáye tuáñr loi hondilla taalukat goijjé de. Tuáñre ki diyé de? Fura koumor borbadi tuáñrar dhoilla hozon táile óibo. Ar beci táa no foribó to. Tuáñr nam Abdul Hafez né ki nam hoiyé fán laiya. Ze nam